nws yuav tsum tau ua kev cai raus dej. Qhov uas Tswv Yexus ua kev cai raus dej no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus uas hais tias txawm yog yus yuav yog ib tug muaj, yus yuav yog ib tug pluag, yus yuav yog ib tug txawj ntse, yus yuav yog ib tug ruam, yus yuav yog ib tug qhev, lossis yuav yog ib tug huab tais los xij peem, yus yeej yuav tau txo yus lub hwj chim rau ntawm Vajtswv ib tug tub txib es ua kev cai raus dej. Rau qhov lub sij hawm Tswv Yexus tuaj cuag Yauhas es Tswv Yexus ua kev cai raus dej, Yauhas tsa muag ntsia Yexus lub ntsej muag yog meej mom tsim txiaj thiab muaj hwj chim. Yauhas hais rau Yexus hais tias, tsim nyog koj muab kuv ua kev cai raus dej, ua cas koj ho tuaj kom kuv muab koj ua kev cai raus dej? Vaj Yexus teb Yauhas hais tias, koj cia li ua li uas Vajtswv kom koj ua. Tswv Yexus no nws yog Vajtswv, Tswv Yexus no nws yog huab tais nyob rau ntuj ceeb tsheej. Nws yog tus muaj hwj chim, nws txo hwj chim los rau lub ntiaj teb no. Yog yuav siv hwj chim li noob neej ces txhua txhua tus yuav tsum kom Yexus ua kev cai raus dej rau lawv. Tiam sis Yexus yeej tseem txo hwj chim qis ib yam li cov neeg paub tab es lawv txo hwj chim tuaj cuag Yauhas kom Yauhas ua kev cai raus dej rau Yexus. Yog li Yauhas tsis kam ua, tiam sis Yexus hais tias, Vajtswv kom koj ua txoj hauj lwm no ces koj cia li ua. Yog li Yauhas thiaj li zoo siab hlo ua kev cai raus dej rau Vaj Yexus. Qhov no yog purpose, yog lub hom phiaj hais tias Tswv Yexus no nws yog Vajtswv na, nws twb txo hwj chim los rau ntawm Yauhas kom Yauhas muab nws ua kev cai raus dej. Yog li peb noob neej txhua txhua tus yog peb tsis txo hwj chim, peb tsis kam tig los mus cuag ib tug xib hwb es muab peb ua kev cai raus dej, yug dua tshiab los ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv, ces peb yeej tsis muaj qhov uas yuav dim tau mus ua Vajtswv tsav tib neeg. Yog peb tsis kam lees thiab peb tsis kam ua kev cai raus dej, ces peb yeej tsis dim lub txim uas ua lub nra hnyav rau peb. Yog li qhov no lauj, Vajtswv muaj lub hom phiaj, nws txo hwj chim tshwm sim los rau lub ntiaj teb no, nws thiaj li yuav tsum tau ua kev cai raus dej rau koj thiab rau kuv, rau peb txhua txhua tus hais tias nws twb yog Vajtswv tus tub, nws twb ua kev cai raus dej kom raws li txoj kev